Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no, kuv yuav los tham ob peb lo lus sib pauv tswv yim rau saum huab saum cua no kom ib tug txhob xav li cas rau ib tug. Kuv yuav los tham txog Hmoob Meskas pluas mov tshav puam tom tshav pob es 7,345,000 kij no na. Qhov no kuv xav tham hais tias daim yuaj lawv sau los no kuv xav tias tej zaum yuav tsum yog lawm. Kuv tham qhia rau nej sawv daws paub hais tias nyob rau peb teb chaws Nplog no, tam sim no ib lus qaib ntawd yog ib xees tawm kij lawm no na. Ces koj yuav ntawm lawv los mus koj coj los muag toj rau tom tshav puam no no ces tej zaum nws yuav tsum nce ib npaug ntxiv no ces saib raws li uas daim yuaj lawv sau no no mas muaj txog tsib rau tus qaib no no ces tej zaum tus nqi yuav tsum yog lawm, tsis yog lawv khuj noj Hmoob Meskas na. Tej zaum lawv muag tom tshav puam ces lawv yeej yuav tsum ib yam no tau nce nqi li no vim rau qhov lawv sau nqi tom tshav puam tod lawv tsis yog sau peb pheej yig li uas peb muag txhua hnub nyob tom tej khw noj khw haus tod. Lawv sau nqi ua hab ua khw tom tshav puam no lawv sau kim kim thiab os. Ces lawv muab tej no teeb los mus ces hu lo tias lawv yeej muag tau kim thiab no na. Ces zaum no muab saib raws li daim yuaj no mas nws muaj txog tsib rau tus qaib no los mus rau lwm yam no, ib yam no muaj txog tsib rau qho no mas kuv xav tias tus nqi tej yuav tsum yog lawm no ib tsoom phooj ywg na. Nej txhob cem cem hais tias Hmoob Nplog khuj Hmoob Meskas nyiaj noj, tsis yog. Lo lus ntawd tsuas yog lo lus uas peb xav xwb, ho qhov tseem ceeb duab ntais ces yus tus kheej uas koj coj yus cov phooj cov ywg no mus noj mov ntawd na, koj yuav tsum saib thiab koj yuav tsum nug tias nej lub lab no ne, yam no tus nqi li cas, yam tod tus nqi li cas. Lawv yeej yuav tsum muaj ib daim ntawv los rau nej saib, nej mam li xaj lawv ua na. Ces koj twb tsis nug tej no koj cia li xaj npaum ub npaum no thiab tsis tag ntawd los koj tsum saib raws li koj cov neeg thiab neeg coob neeg tsawg. Yog tias ib ob tug Hmoob Meskas noj xwb es ho yog tag 7 lab tawm no no mas kuv xav tias tej zaum lawv yuav tsum khuj noj Hmoob Meskas lawm thiab, tab sis muab saib raws li nws cov khub cov neeg no nws kuj coob thiab tsis yog tsawg tsawg zoo li nto li 10 tawm leej no no mas kuv xav tias xya nyuag lab no xwb ces tsam no nyob rau peb teb chaws Nplog no nyiaj Nplog no tsis muaj nqi lawm na, nyiaj Nplog no tsis muaj nqi pheej pheej yig lawm ces xya nyuag lab no xwb ces tham ma da li xwb na, yeej tsis yog kim li lawm, pheej pheej yig lawm xwb os. Ces zaum no nej noj los nej kuj tsis noog tus tswv thiab, nej cia li mus noj xwb no ces thaum noj tas los mus ces lawv sau daim yuaj los mus, ces lawv cia li, ces thiaj raug 7 lab tawm no. Yog tias lawv hais li no xwb lawv tsis sau daim npis daim yuaj no rau nej no mas xav tias tej zaum lawv yuav khuj nej noj thiab, tab sis mas muab saib raws li qhov no khwv li yog lawv kuj ua txhij txhua rau nej, ua li Nplog hais lawv kuj ua laj iaj lawm thiab lawv kuj sau tus zauv los rau nej txhua yam, laij tus nqi los rau nej txhua nrho no mas kuv xav tias tsis tsim nyog nej yuav cem hais tias Hmoob Nplog khuj Hmoob Meskas nyiaj noj, nws tsis yog lawm vim rau qhov koj mus koj twb coj neeg coob npaum li no thiab koj twb noj tas khoom npaum li no na. Ces kuv xav rau nej tias tsam no nyiaj tsis muaj nqi lawm ces peb cov no peb mus haus npias tom hab no peb nto peb plaub leeg peb mus haus tag ob las npias thiab peb taig qaub los mus rau ib ob xuj qe no peb twb kuj noj tas rau xya xeem nyiaj thiab no yom. Xya yim xeem nyiaj no ces nws twb ho tag li no thiab no mas kuv muab teeb raws li cov nej noj no kuv xav tias tej zaum lawv kuj tsis yog yuav khuj noj nej, lawv kuj ua raws li qhov lawv muag txhua txhua hnub xwb. Tab sis mas nej noj ntau yam heev na, nej noj ntau yam ces muab luam los mus ces nws kuj raug ntau. Yog li no mas thov sawv daws ho muab kuv cov lus no tshem kom mus txhua nrho cov neeg txawv teb chaws lossis txhua leej txhua tus uas cov thib tias tsis txaus siab na. Yog leej twg tsis txaus siab no hu noog rau kuv tau na. Kuv nyob sab Nplog no hu los tias kuv paub zoo hais txog kam noj kam haus thiab muag khoom tshav puam no kuv khwv khwv muag los mus lawm. Vim rau qhov tias koj muag khoom tshav puam no nws tsis zoo li koj muag cov khw uas nws muaj txhua hnub nyob ntawm tej tog kev no na. Muag khoom tshav puam no lawv sau tus nqi kim tshaj plaws na, lawv sau ib hnub ntawd lawv tab pev ob xees peb xees nce xwb no na. Ces yuav tsum yog leej twg ho muaj peev xwm mus noj no los yeej yog muaj nyiaj thiaj noj tau os. Yog koj tsis muaj nyiaj ces koj khiav los noj tim tej khw tog kev xwb no na. Ho yog koj nkag mus noj hauv lawm ces yeej yuav tsum yog kim xwb xwb li koj teeb tias ib tug taw qaib no nws yuav raug npaum li cas no na. Mas thov txim ntau nej tsoom phooj ywg na, sawv daws nyob zoo.